Hih news ka muh ciang kei a dingin ka tha nem mahmah. Kong ciah ding zong ka thalawpna teng bei phial liangin um hi. Ahi hang kong ngaih mahmah na hih manun ni khat ni ciang in ciah kik teitei ding hi. Na lungkham kei un, ni khat ni ciang kong ciah hun ciang cidam taka mel kimu ding hi hang. Hih teng vaikhak ning ei. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah ong muak kik leuleu ngei. Tuni i video ah pen bang gen dih hiam cih leh, tuma ni thum ni li lai-in ah Zogam ah thuthang khat ahi ZRA EC te i thautawi galkap khat Pa Sut Lam Khai pen CNA CNF ten ah a matsak uh hi-in ah ong suakta kik cih thu hi-in ah, hih thu pen ong suaktakna thu pen a thei khin zong mi tampi tak om dih, a thei nai lo zong tampi tak om dih ci-in ah, ong suahtakna pen kei theihna ciang hi leh mi kikhek maw, ZRA EC ten ah CNA CNF te ah a matsak uh mi pawlkhat le hih lai-ah CNA CNF ten ah a matsak uh ahi Pa Sut Lam Khai pen a kikhek uh hi-in ah, a taktak a pen nidang pek a zong kikhekpih a nei khin mate. In ah ahi hangin ah CNA CNF ten ah a pia nuam lo uh hi-in ah, ZRA EC ten ah ngetna nei thapai hi-in ah, a thu tomno ahih leh pen Tedim Times i tenna ken hih lai mun panin ah a laisim nang nei ning in ah, tua khit ciangin ah, hih i Pa Sut Lam Khai pen an innkuanpih a zi a tate in ah a si khin dan ah a vui bawl khin hi mate. Hih pen tuma kum khat lai bang hi ngel in sawt khin peuhmah in ah vui bawl khin in ah, tua a vui bawl khit ciang a CNA CNF te zong min sia nuam lo, min dai nuam lo kik ahih ciang a si nai lo hi, ci-in ah hiah interview na uh le ama i video ngiat maw, online social media pi tungah ong khahkhakna i video et dih pen video lui mahmah hi-in ah, ong suahtakna thu pen tuma ni nih ni thum lai a mate thu hi-in ah, ong suahtakna thu sim phot ni-in ah, tua khit ciangin ah amah a si cia kivui khit ciang a CNA CNF ten ah video ong bawl kikna le tua a kimatna bulpi le CNA CNF ten ah ong khah nop pak lohna thu maw, tuma kum khat lai pawl a video nih en ni-in ah, Pu Khat Thang genna a nung a en ni-in ah, a masa in laisim in ah takte hih Pa Sut Lam Khai video tua khit teh Pu Khat Thang i genna ngai to ni-in ah i video pan pah ni. Zogam galkap Sut Lam Khai suakta ta. May kha 19, 2025, Tedim Times. Zanhal ni in ZRA EC panin CC in kum nih tang bang a mat uh ahi Zogam galkap Sut Lam Khai suakta cih thu kiza hi. Amah pen Tauleng le Dalkhai khua kikal kikapna panin CC te in a na matsak uh hi-in, a tungin amah a mante in si khin in gen uh ahih manin khatvei a kivui bawl khin ahi hi. Tu-in CC galkap a kihing mat pawlkhat le ZRA EC galkap khat kikhek thei uh in cidamtak hong tung thei, cidamtak hong tung thei cih thu kiza hi. Ci-in ah Tedim Times in ah hih a tomno khat a at hi-in ah, ZWP ten ah zong themkhat lai atna ni-in ah tuang sim vet ning maw. ZWP ten ah pen Sut Lam Khai hangin lungdamna lian mahmah hi ci-in ah lai at in ah, man tawh hi-in ah, a man ah pen bang lai at hiam cih leh, Sut Lam Khai cidamin Zogam ah ong ciah kik ta hi. Ong suahtakna dingin ZWP in YMA Mizote tungah lai kiphah a, online panin zong speak out na tamveipi kibawl hi-in kilungdam phadiak uh hi. Ci-in ah lai at in ah, May 17, 2025 hi-in ah. Hiah ZWP te i tenna, a man tenna pen CNA te i mi thum le sanggampa Sut Lam Khai a kikhek maw, mi thum le mi khat a kikhek hi-in ah. Nidangin ah zong mi kikhek dih pen kilungkimna nei ngei cih khat bel, kei bang ka telkhial kei le thei ing maw, tua zan za ngei ing in ah. Ahi hangin ah nidangin ah pen CNA CNF ten ah pia nuam lo, pia nuam lo in ah, tun pen hiah mi thum tawh a kikhek dan uh hi-in ah, a thu pen hih dan hi-in ah, kei a video te en to ni leh. CNA CNF te thah ZRA pa. Ka hming cu maw? Sut Lam Khai maw? Tuni a luang hawm a, eng e, a ruang um lo mah se. A ruang um lo mah se, lei ah kan tuh. Kan tuh ni kan nei. May thla ni 14, 2024. Hih news a kipuanna ni 14 kha 5 kha 2024 a si ci a, hih dana vuina nong bawl uh. Tuni ni 16 kha 5 kha 2024, kei hiah dam lai ing. Ka nu le ka pa in hoihtaka mun la, ka dam lai cih, dam lai hi cih hong phawk un. Hih news a puan dan uh kei si khin cih danin puang maw? Si khin cih dan puang in a hiang kei si lo. Si lo in a mo lai-ah kei hoihtaka hong cing hong kem uh. Damlohna, ka gil khawngna, ka lu khawngna, sikhan ah zong nih vei paipih uh. Tua in ah hih dana thu tel cian lo a, kan tel lo a, hih dana si cih dan khawnga kigen pen, si cih dan khawnga kigen pen, no ei din khat le khat in zong kituat leng zong, ei a din zong na, i nu i pa, i zi i ta te a dingin zong bangzah takin ngaihsut huai. Innkuanpihte, hi ta leh i u i nau sanggam, i khuapih tuipih, minampihte in bang dana lungsim nei. Hih dana zuau gen, zuau thu pen hoih lo hi cih ken tua hih lai pana hong gen nuam hi ngei. Hih news ka muh ciang kei a dingin ka tha nem mahmah. Kong ciah ding zong ka thalawpna teng bei phial liangin um hi. A hiang kong ngaih mahmah na hih manun ni khat ni ciang hong ciah kik teitei ding hi. Na lungkham kei un, ni khat ni ciang kong ciah hun ciang, cidam taka mel kimu ding hi hang. Hih teng vaikhak ni ngei. Lungdam. Ok. Hi na, hih pen video lui maw. A kivui bawl thu, a kivui bawlna thu online panin ah hong suahkhak zeizai ciangin ah, CNA, CNF te zong den a gen mah bangin ah, min sia nuam khol lo ahih ciang a, hih dan a video hong bawl hi na, hih video pen tuma kum khat lai maw. Hi na tun pen hih lai-ah hong gen lian mah bangin ah, a suakta khin. Hi na Zogam ah a ciah kik khin ci ni. Hi na ZRA le EC te khut sung tung khin cih dan khat a hong suak dei maw. Hi na a kimatna a bulpi le, nidang a mate den a i gen mah bangin ah, nidang in ah zong pen mi le mi kikhekna nei, a kinei khin hi na, a piak nop lohna thu maw, CNA, CNF ten a piak nop lohna cihte hong suahtak pak lohna maw, tun hong suahtak patna thu Pu Khat Thang genna a tomno kei tawh a kibangin ngaito khawm lai pak ni le. Tulaitaka hot news ahi i sanggampa Sut Khai Vai pen i langlamte, CNF te, i galte na statement ahi lo lo a tuamtuam hong thuah uh ahih manin ah, tua tawh kisai in ah a masa in ah tuni in ah hih vai gencianna le Kawlte pau kawmpa leng talen sa sian len poi ci dih maw khat in ah, hih vai tawh kisai a masa in ah gen dih in ah, ZPCC Fundraising Committee page panin ah ngaihsun ka hih manun ah hih vai tawh kisai leitung bup a om Zomite in ah theih dih leh a kitangsam theih huai thu ahih manin, mite ngaihsutna le mite hong bawlsiat nopna le ei le ei kitelkhial in ah gal le sa kineih dih in ah mite ngimna le vaihawmnate tuni in ah siangtak le kician takin ah i telcian theih nading ah hih lai mun panin ah a thu omzia, thu paizia hilhcian ding in ah ngaihsutna nei ka hih manun ah a masa in ah sanggampa Sut Khai Vai tawh kisai genna hong nei dih in ah hih lai-ah i zahtak i milian a Pu Khat Thang a sam hi ni, hun pia to pah ni. Hello, hello. Lungdam hang ei, biak Pasian in ah tuni tak 19 ni ciang hong tonpih ahih manin ah Topa min phat masa hang. Leitung mun tuamtuam pan Zomi khempeuh online social media ah kibuai khengkhang in ah mataw, thu hi lo lo, lai hi lo lo, a man cih zong om lo, a man lo ci leng lah a ut bang tek a kiphial ngeingai na, thu kipulak ngeingai hi. A lang a lang cih bang, ka muh tuamtuamte bang ka nuih bang za in ah, ka laisai, ZPCC Fundraising Committee tenah live kha i page pana media strategy ci ni maw, media mahabyuha i zat pen lawhcing mahmah hi hang cih kimu thei ahih maninah tuni takin tua i lawhcinna thu hong tangko nuam ka hi zaw hi. In hun sawtvei kong la het kei dinga, bang hang hiam cihleh tuni a zak nop mahmah ding, i zahtak mahmah zinmang nei i hih maninah tua zong hong cingia hong zasak khol nuam ing. I salphapa, i sanggam Pa Sut Khai pen i theihsa mah banginah Zogam le Zomi bit nadingin a nuntakna za a za kipiakhia inah ZRA EC ah tavuan duty a sem laitak ahi hi. I theihsa mah banginah galkap sung lut cianginah innkuan, beh le phung, nu le pa, zi le ta dongin nusia inah minam a dinga a kipumpiak salpha ahi uh hi. Tua hin duty a lut sung peuhmah thupiang lapiang khempeuh kua dang tawh kisai loinah ZRA EC sungah hih thu tawh kisai khempeuh mawhpuak a om ahi hi. Ahi zonginah i theihsa mah banginah ZRA paninah i galkap bute ahi zonginah makai tenah prisoner exchange mataw sittongpan lele dinga vaihawm kithukim en zong July kha 27, 1929 a kipulak Geneva Convention thukimna zui-a prisoner-te hoihtaka kem khoi mataw hoihtaka kikhek ding cinah thukim inah ei lam paninah bangmah tavuan piatkuat vet loinah i sep ding banginah i makaiten ZRA EC tenah sem inah na ap kik uh hi. Ahi zonginah ei i salphapa, i sanggampa Sut Khai pen a thu a la i dotdot hanginah ni tampi tak hong gen loinah hih banginah kam cipcip inah CNA le a pawlte om cianginah bangcih peuhmah leng hizah a i sanggampa thu a zi a ta innkuante zong hehpih patau mahmah ding ahi uh cianginah bangcih bang lampi tawh i sanggampa thu pholhkhia thei ding, zakhia thei ding i hiam cinah lampi tuamtuam tawh i makaiten hopih hitaleh kiza lo hi. Ahi zonginah a beisa ni nih, ni thum lai, ni nih lai pawl inah i gal ahi CNA lamtenah sanggampa Sut Mung i innkuanpihte zasak inah Sut Mung pen a bawlsia, a that khin, na tawh a si khin banginah na zasak uh hi. Hih thu i makaite ZRA EC ahi zonginah ZPCC ah tanupite, makaipite ahi zong a zak uh ciangin hih galvai tawh kisai pen thuman thutak hileh innkuan vai hi nawn lo mataw. Innkuan sunga kidnapping cih bang dan mawkmawk hi lo inah minam vai, gal le sa vai a prisoner exchange bawl dinga mataw i kikamciamsa hih i sanggampa Sut Mung vai pen thu le la khat a om leh hong hilh hong gen masak ding uh pen a innkuanpihte tung hi nawn loin amah pen ZRA EC ah duty nei laitak ahih maninah ZRA EC ah hong zaksak ding uh ahi hi. Ei kiangah i makaite kiang zaksakna nei het loinah a innkuanpihte kiangah a va zaksak sese uh ciangin i makaite zong pilvang mahmah uh inah ei lawmte nei kiang zasak lo a innkuante kiang hih bang a zaksak se pen a kawmkalah lungsim kawi mataw dirty politics ci ni maw, ngian ni ngian net khat om in ci ei cih thei lian uh ahih maninah bangmah dawn theih vat om lo in hih ci bangin ki-om hi. Ahi zongin ah bang le bang le hih thu i sanggampa thu thuman thutak hong kipholhkhiat theih nadingin ah media team lam panin ah ZPCC Fundraising Committee te tawh kopin ah bang lo khat gel ni ci-in ah kikum in ah thukimna om bangin ah 14 ni live khahna panin ah kong tangko uh a, in hih CNA te zaksakna, Pa Sut Khai i innkuanpihte tungah a zaksakna thute a thei lo bang kipangin ah hih bang thu pen i CNA te in ah hong bawlsiatsak in ah a beisa i sanggampa kimtuang mulkimhuai tak le cikziathuai takin a bawlsak mah bangin ah hong bawlsak hi ding hi cih tua lamsangin ah kisangto bang khatin ah media panin ah sanggampa Sut Mung pen salphapan mual hong liapsan hi ci-in ah a thei lo bang kinei in ah kong tangko khia uh hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin tangko khia leng a sawt lo in ah i langlam ahi CNA te in ah thuman thutak hong pholhkhia pelmawh ding hi cih lametna tawh a kitangko ahi hi. I lamet mah bangin ah i thangsiahna sungah hong awk lian uh in ah zan ni, tuni mah tawh tuni zingsang lam ciangin ah kiza in ah leitung bup Zomi u le nau a kuamah tekin i bil tawh i za ding a, i mit tawh i mu ding hi. Mah tawh sanggampa salphapa Pa Sut Khai i video record hong khahkhia uh a maw, tua i mu hi. Tua hi in ah tu in ah Zomi khempeuh miatmian tetti i hi ta hi maw. In ah i muh nop, i theih nop, i sanggampa hing maw si maw ci-a i theih nop thu amau imcip a hong pholhkhiat nop loh hih bangin ah social mahabyuha zang a i tangko khiat ciangin i theih nop hong kipholhkhia lian pah ahih manin ah i nasep lawhcing mahmah hi hang ci-in ah lungdamna thu a gen nuam i hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomi a kuamah takin i thungetnate Topa in hong dawng in ah i sanggampa zong cidam mah tawh ludamin kimu hi. Tua hi in ah a sawt lo zing, tuni mahmah, zing mahmah ciangin ah hong khahkhiat ding uh, khutkim khekim a hong khahkhiat ding uh pen amau CNA le a pawlte in ah mawhpuak za a nei sinsen uh hi. Hong khahkhiat kei ngeingei uh leh hih pen leitung bup Zomite i theih hi a, amau mawhpuak pen Pasian in ah amau i gitlohna bangin ah thuhilh ngeingei ding hi ci-in ah tua i kipulak phapha hi. Hih pen leitung bup i thukimna, Geneva Convention i hih prisoner te tawh kisai a thukhun zui a ei a gamta i hi a, amau lam a gamtat ding bek a kisam ahi hi. En hi, en ap kik khin napi amau ni hi tanta kemcip cih zong hih simian sikan khempeuh amau a thu phauh khin ta hi. Tua ahih manin tu mahmah ahi zongin ah a manlang thei pen in khutkim khekim in ah ZRA EC tung ah hong ap kik ding uh mawhpuak nei uh hi ci-in ah tuni a tangko khia i hi hi. Ok, i video pen a tomno in ah a genna uh hi ciang hi in ah, tun pen a mi pen a suakta khin ci-in ah Zogam ah a ciah khin in ah nidang a mute a matna thu uh kikhekna vai dei lungkimna khong zaw kinei khin ahi hangin ah hong suakta thei lo in ah a mat zawh uh tena Tedim Times a i sim bel kum 2 ai tang bang ci-in ah, kum 2 bel hi kei deuh le kilawm in ah kum 1 bel maw, kum 1 bel bit mahmah. Tua sung bang pen CNA CNF te khut sungah amau a na man uh hi in ah zan deuh mai na mate hong suakta kik cih dan khat hi in ah i galvai, i minam vai hi ta leh i Zogam ah buaihuai mahmah maw. In ah thuthang tuamtuam zong tam in ah mailam hun ah thuthang tuamtuamte i Zogam vai ah zong in ah i leitung thu a kipan maw, Kawlgam vai cihte ka theih zahzah in ah hih panin ah channel pan hong tento zel ning cih gen nuam ing in ah i video pen hih panin ah khawlbawl ni in ah mailam hun ah video thak tawh kimu to lai ni leh lungdam ei.